Сийлахь волчу Дала боху, Дала вайга цхьа хӀума де бахахь, и вайна дика долун бен ца олу Дала де. Вай цхьаъ ца деш ца Ӏайтархьама иштта олуш дац. ХӀара хӀума де, хӀара дича дуьненахь а, эхартахь а шуна дика хир ду хьуна, аьлла, эцу маьӀнехь олуш ду. Эцу кепара Дала цхьа хӀума ма де бахахь, и хӀума Дала вайга ма де боху, и вайна дуьненахь а, эхартенахь а вайна вон долу дела. Масала, адамийн меженаш муха ю? Хьалоцур вай, аьтту куьг ду хьан, аьрру куьг ду хьан. Аьтту куьгца, масала, хӀума дӀа а кховде, аьтту куьгца хӀума хьа а эца. Амма гезо лела мегар дац. Аьтту куьгца яа юу а, амма аьрру куьгца яа мегар дац. Аьрру куьгца хӀума юуш волчух гезо олу. И гезо лела мегар дац, масала. Аьлча массо а хӀуманна тӀехь Дала хьикмат делла вайна, хьехар делла вайна. Эцу кепара синна меженаш ю. Син меженаш хӀун ю хьуна аьлча, комаьршалла ю, писалла ю. Комаьршалла иза цуьнан аьтту куьг ду, писалла иза цуьнан аьрру куьг ду. Цундела луш долу куьг гӀоле ма ду хьаоьцучул а, эцу кепара аьтту куьг гӀоле ма ду аьрру куьйгалла а. Эцу кепара комаьршалла дика ма ю писалла а. И шиъ а хьан сица йолуш ю. Хьан сица писалла а ю, хьан сица комаьршалла а ю. Амма хьо комаьрша хилахь, и хьан са кӀелхьардер ду эхартенахь. Амма хьо пис хилахь, и хьан са дакъаздер ду эхартенахь. Хьо комаьрша хилча, комаьрша волу стаг цӀаьллиг цӀа эшамехь хир вац, къелур вац, амма цо и къелар бахьана долуш я вехаш хир вац иза. Вай нагахь санна вовшийн цхьа хӀума лахь, иза Дала вайга вовшийн йолуьйтуш ю. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна цхьаьллиг цхьа хӀума лаа ма ца лаьа, АллахӀан лиъначул тӀаьхьа бен. Нагахь санна суна хьуна цхьа хӀума яла лаахь, Дала суна лаийта хьенехан хӀума дӀалолла аьлла. Ахча далахь, юург ялахь, тӀейогӀург ялахь. Цундела цигахь и суна баркалла дац иза, бакъдерг аьлча. Ала деза вовшийн, Дала са йолла, баркалла, Дела реза хуьлийла. Амма Дала суна омра делла, дӀало аьлла, и до хьуна яздина ю и. Сан киснахь ю и, аса къахьегна а ю и, суна карийна а ю и, амма яздина хьуна ю иза. Суна мела а хуьлуш хьан дола йолу и хӀума. Суна мела хуьлу, хӀунда аьлча сан карийна, сан долахь ю и делахь. Делахь Дала суна сан дагана омра лой, сан дог, сан са кӀаддой, писалла са эша а йой, Дала соьга хьуна дӀайолуьйту. Эцу кепара хьоьга суна схьа. Цундела Дала яздинарг бен дац вайга. Дала яздинарг бен дац, и хаа деза. Доцца аьлча, писалло ваха хаийна, комаьршалло я бахам эшийна цхьа а вац кху дуьнен чохь. Муххале а комаьрша мел хуьлу, стеган сий, даьхний хьаладолу дуьнен чохь, эхартенахь. Амма пис мел хуьлу, цуьнан сий охьадолу, цуьнан даьхний гӀелло, и шадерриг дӀадолу. Писаллина хӀумма а ца луш къуьйлуш ву иза. Цхьа хӀума яла ца лаьа, ша лахь куьг дегош ло цо. ГӀыррунехь куьг дегош. И ша тӀаьххьаллера долуш санна. Суна хийла нах хаьа бехаш болуш, бевзаш болуш. Соьца гергарло ду церан, инзаре шорта ахча а ду церан. Шайна ши сом зе хилча, гӀагӀнехь белху уьш. ЗӀай тухий. Шена къаьхьа де зе хилла шена. Со вела а воьлуш Ӏа цо до къамелехь. ХӀунда аьлча, цунна бакъдерг аьлча хилла долу зе дац. Цхьа а зе ца хилла цунна. ХӀунда аьлча цуьнан шорта ду и ахча, цунна шена мел ду ца хууш бохург санна. Амма цунна шен цхьа капек зе хилча, доккха зе хилла хета цунна. Амма вехаш волу стаг шен 10 туьма дайчи, Дала дала а делла дӀа, къе волу стаг шен 10 туьма дайчи, Дала дала а делла дӀа а эцна олу, кхин холчу ца хӀутту. Вехаш волу стаг холчу хӀутту. И шадерг хӀун ду, цо писалла шена тӀе яьккхина дела. Ткъа иза бехачу наха хӀун олу, бехачу наха вовше ло хӀума, дукхахьолахь. ХӀокхо тоьлларг цунна хӀара ло, вукхо тоьлларг кхунна важа ло, хӀокхо тоьлларг цунна маша ло, вукхо тоьлларг кхунна ло, юха хӀокхо тӀеюху коч ло, вукхо хӀара торш шорта ахча ло, хӀокхо сахьт ло, вукхо важа ло. ХӀунда аьлча ша дӀаяларх тера цунна шена схьалур юй хаьа цунна. Аьлча кхечу кепара аьлча, ша хӀума йовш воций хаьа цунна. Ас тахана лур ю, цо кхана суна лур ю. Я кӀант зуда яла йора, я йоӀ маре йоьдийла, цара вовший даккхий совгӀаташ до. ХӀунда аьлча тахана ас, кхана суна, сан хӀума йовш яц боху цо. Амма къечо ялийча, яхча, цигахь хӀума ца до цо. ХӀунда аьлча цу къечун схьаяла цхьа хӀума яц. И пайда боцу хӀума а леладо иза бехачу наха, дукха болчара. Наггахь берш бен бац шайн даьхний хьакъ дӀалуш. Наггахь берш бен бац лулахочун, гергарчун, мискачун, къечун хьакъ дӀалуш, боберийн хьакъ дӀалуш. Царна эхартана иза бале дер долуш ду. ХӀунда аьлча церан бахам буьсур болуш бу, цуьнах царна бала пайда хир бац. Хьан бахамах пайда маца хир болуш бу? Ахьа иза Делан дуьхьа сагӀа лахь цу тӀехь. Доцца аьлча, хьайн бахам тӀера ахь делла долу сагӀа, дина долу дика, цуьнах пайда хир бу хьуна, кхидӀа хьан цхьаьллиг цхьа пайда хир бац хьуна, хьоьх дуьсур долуш ду и. ТӀаккха Дала муха боху: «الذين يبخلون», писалла лелош болу нах, къуьйлуш, дала ца лууш сагӀа. «ويأمرون الناس بالبخل», нахана омра до цара писалли тӀехь. Масала, дӀавала дела, хьан хьоьга хӀун хӀоьттина эла, хьан мила ву эла, хӀинца цхьаъ хила везаш ву цуьнан иза. Шен иштта дӀавахийтахь, ша хила везарг ву хьуна, хила езахь цунна а лорера хьуна. Доцца аьлча, цхьацца хӀумаш дуьйцу цо, кхечаьрга ма ло бохуш. И боху Дала: «ويأمرون الناس بالبخل». Нахана омра до цо, ма ло бохуш. Аьлча, хӀунда луш ю ахь? Хьо елча хьуна хӀун хир ду цуьнах? Уьш дукха бара вай яла а, тоьар ду елларг бохуш, и къамелаш до цара. Уьш дукха хезна вайна. Цундела Дала шена уьш бовзарх тера боху. «الذين يبخلون», писалла лелош берш, «ويأمرون الناس بالبخل». Кхечу нахега а писалла омра до цара, аьлча ма ло, оьшуш дац, тоьар ду, дукха делла. «ويكتمون ما آتاهم الله من فضله», иштта Дала шайн комаьршаллица делла долу хӀума къийла а къуьйлу цара. Ӏеламнаха кхузахь ши маьӀна ду аьлла. Дала шен комаьршаллица шайна делла долу хӀума цуьнах къуьйла бохург ши маьӀна ду боху. Дуьххьарлерниг, вехаш волу стаг, аса хӀинца ма-аллара, воьлхуш хуьлу боху. А, хӀара бала тӀе беана, догахь зе хилла тхуна, хӀокхахь Ӏедал дийна, цо иштта дӀаяьккхина, хӀокху дӀакъовла гӀерташ ду, Ӏалалай, масала, цхьа миллион зе хилла, хӀокхуьнан и миллионаш дуккха ду. Амма шена хин долу и миллион дуьйцу цо. Цуьнан цигахь 100 эзар, 100 эзар миллионаш ду. Амма и цхьа миллион дуьйцу цо. Хьуна гергахь дукха ахча дуй, амма цунна иза церг Ӏоттал бен хӀума яц. Амма воьлху и цу тӀехь. ТӀаккха гуттар а дога дӀахьажо деза, хӀокху схьахьажо деза, хьоьга ахь цхьа хӀума алахь, хьоьга и ца алийта, цо шен бала буьйцу цо, ахь чул чӀогӀа ванах сан киснахь ша йолу кабек дӀаелча хӀун дара те аса хӀокхунна олий хьо хьалтӀоккхуш. Баккъал и нах гина бу вайна, гуш бу уьш. Цо хьо чӀогӀа холчу хӀотто, цо дуьххьара ахь шега хӀума аллий хьоьга хьа олу. Шен бала, хӀокхахь иза, важа дога хӀара дан дезаш, и дан дезаш, ахча ца тоьуш бохуш, цо дукха хӀума дуьйцу. Цундела Дала боху: «ويكتمون», лечкъа до цара, къайлахьо цара. «ما آتاهم الله من فضله», АллахӀ Дала шен комаьршаллица шайна делларг дуй, лечкъа до цо. Шен и долу даьхни дац моттуьйтуш, хьуна къен къамел до цо, миска къамел до цо, пекъаре къамел до цо. Амма ша ерриге хӀун ю, писалла ю. И цхьа маьӀна ду. ШолгӀа маьӀна цу чу догӀу боху Ӏеламнаха. Ӏилма лечкъадар. Хьуна Дала Ӏилма делла шен комаьршаллица. Амма ахь и ца дуьйцу, я вохкавелла, я кхеравелла, я мало еш, я бала боцуш. Ӏама дина кхидӀа чохь Ӏаш ву, зуда ялийна бераш хуьлу, бежана санна Ӏаш ву. Аьлча хьан Ӏамийна долу Ӏилма, шераш дойуш, жималла йойуш, къа а хьоьгуш, Ӏамийна долу Ӏилма, хӀарра аьлла дӀадеша жайна а хаьа хьуна, Къуръан девзина, хьадисаш девзина, дуккха хӀума а хаьа хьуна, амма дуьйцуш вац хьо. Хьайн чу хиъна Ӏаш ву хьо, хьайн бераш ловзош. «تكتم ما علمك الله». АллахӀ Дала хьайна Ӏамийнарг лечкъош ву. ХӀокху аятан чу ву боху Ӏеламнаха. Цундела царна хӀун хир долуш ду? Даьхни шайн къуьйлуш болу нах, Ӏилма шайн къуьйлуш болу нах, сагӀа ца луш болу нах, Ӏилма шайн дӀа ца дуьйцуш болу нах, царна хӀун хир долуш ду боху Дала? «وأعتدنا», ша дош ма ло боху Дала. Нагахь санна АллахӀ Дала хьайна делла долу даьхни тӀера цуьнан хьакъ ахь дӀа ца лахь, закат, сагӀа, къечун, мискачун, гергарчун ахь гӀо ца дахь, лулахочун, доьшуш волчун, АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгуш волчун, эцу кепара АллахӀ Дала шен комаьршаллица хьайна делла долу Ӏилма ахь дӀа ца дийцахь, ша хьуна жоьжахати чохь Ӏазаб лур ду боху, лазош волуш долу, сийсазвеш долу. Хьуна и марха дер ду, хьо вуьсур вац цунна иштта Ӏад боху. Ахь Ӏилма Ӏамийнехь, хьан и дӀадийца дезар ду хьуна. Ахь и дӀа ца дуьйций, хьуна Ӏазаб хир ду хьуна. ДӀадуьйций, ялсаманехь лакхара даржехь хир ву хьо, пайхамаршна версехь хир ву хьо. И хӀума хаа деза. Делан дош дӀадийца, дӀадовзийта. Кхера АллахӀах, теша эхартах. Цундела писалла а лелош, рияан Ӏамалш еш, бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, АллахӀах а ца тешаш, эхартах а ца тешаш волу стаг, иза шайтӀан доттагӀа ву, ма вон доттагӀа ву цуьнан боху Дала. ХӀунда аьлча хьан доттагӀа дуьнен чохь муьлхарг хила везаш ву, хьо ялсамане текхош верг. Хьо ялсамане вуьгуш верг, хьо галваьлча хьо нисвеш верг. Хьо нисвелча чӀагӀвеш верг, хьайн нийсонан тӀехь хьо гал ца валуьйтуш верг, хьоьгара даьлла гӀалат хьадуьйцуш верг, и ву дика доттагӀа. Амма иблис вон доттагӀа ву. Иблис ша жоьжахати доьдуш ду, амма къамел йолуш, алсам шеца адамаш дика гӀерташ къахьоьгуш ду иза. Цундела иблисо хьуна даиман гӀониг бен хьоьхур дац. Ийман диллина болу нах муха бу, вовшийн диканиг де олу, вониг ма де олу, иза дика доттагӀа ву. Уггар дика доттагӀа, хьо галваьллехь нисво цо, нисхӀиттахь. Кханенга дӀа а ца тотту цо, ламенга дӀа а ца тотту цо, хӀунда аьлча хьо волу там хӀиттахь хьо нисво цо. ХӀан, иштта ала мегар дац хьуна. ХӀан, иштта дан мегар дац хьуна. Хьо нисво, ахьа нисво, вовшийн тӀе а лоцуш. Джазакаллаху хайран, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла сан нисварна. Хийла Ӏеламстаг хир ву, и галваьлла. Я олучу дашна тӀехь цо синтем ца беш. И цунна хаьаш ду, и Ӏеламстаг ву аьлла, Ӏад ма вита. Галваьлли, бадаг аьлча, нахана юкъахь юьхь ма яккха, юьстахваккхий ахьа метта, иштта хьал эр хьуна, иштта дац хьуна. Я иштта дуй те аьлла, цуьнца гӀиллакхехь, гӀуллакхехь вистхила. Амма цуьнгара даьлла долу гӀалат цуьнга дӀа ала муьлххачу хьолехь. ГӀалат дӀа ала цуьнга, ма дита. Ма дита. ХӀунда аьлча хьо дика доттагӀа хила везаш ву цунна. Амма нагахь санна ахь цхьа дика динехь, ша кхин алсам доккхур ду хьан. Иттанне, 70-нне, я кхин инзаре дукха, бӀеннаш, эзаршкахь. Хьан нийят хьаьзна. ويؤت من لدنه أجرا عظيما. Иштта шегара йоккха ял лур ю ша хьуна боху. Мел ю ца дуьйцу Дала кхузахь. Амма йоккха лур ю, عظيما, йоккха ял хир ю иза. Йоккха ял хир ю иза. Эхартийнах хуур ду. И ша дерриге маца ду? Ша дерриге маца ду? Ахь Делан дуьхьа дина иза. Хьан нийяте хьаьжжина и Ӏамал йоккха хир ю. Ша хьуна делла долчу ризкъаха ахь сагӀа делча, хьуна хӀун зе хуьлу, боху Дала. وكان الله بهم عليما. Ва ма ву АллахӀ хууш, цара мел лелош дерг. Шу мел теша, мел ца теша, шен дуьхьа дахь а, ца дахь а, ша долу ша хууш ма ду. Аша лелош долу рияъ а хаьа, аша лелош йолу писалла а хаьа, шу комаьршалла а евза, шу дикалла а евза. Вовшашка лечкъалур ду шуьга, вовшашна дела а доьлуш Ӏийр ду шу. Амма шена ша дерриге гуш ма ду аша лелош дерг, боху Дала. Ма хила иштта, цундела шуна хӀун хуьлу шена муьтӀахь хилча, боху Дала. ХӀай шен кӀант, боху Лукъмана, шен кӀенте, сурат Лукъман чохь. Нагахь санна ахь мискъал зарратал цхьа дика динехь, и дика хуьлийла хьан юханехьа дайна, цхьана эрна арахь, я стигала цхьана хьала дӀадахана, я латтана тӀехь цхьана кхоьссина дисина, يأت بها الله. АллахӀ вогӀур ма ву и хьан дохьуш. ХӀоккхахь долу хӀара мискъал зарратал долу хӀара цхьа дика дара хьуна хьан догахь Ӏуьллуш. ХӀара хӀо меттахь охьадиллина долу хӀара карийна хьуна. Хьан цхьаллиг цхьа дика довр долуш дац хьуна.